sehla, tuihsin pahnihnak ah outline kan tuah ding. Cabu pakhat kan siarmi kha outline tuah ta loin nan bang lo ding. Outline tuah ta tengteng ding. Outline tuah dan cu ziangtin a si ti len, ziangtin outline nan tuah ding ti len, bulpak nun thu in outline kha a ṭhen theih. Tahṭhimnak ah semtirnak kha kan zoh a si len ti. Zo cu zo an si tin a ṭhen theih. Semtirnak tumpi 1 ihsin 3nak tiang kha Adam thu, 4nak ah Abel thu, 5nak ah Enok thu, 6nak le 7nak, 9nak tiang kha Noah thu, 10 ihsin 11 tiang kha Nimrod ih thu, tuihsin 12 ihsin Abraham ih thu, Abraham, Isak, Jakob ih thu kha 12 ihsin 35 tiang, Esau thu 36nak ah a rung, culen 37 ihsin 50 tiang kha Joseph thu. Khati khan kha semtirnak kha cu ziangtin na ngah thlang, a outline na ngah mei lo sawm tio. Si maw? Aw, si. Khati khan outline kan ṭhen tikah a pakhatnak ah minung bulpak ih thu tete in kan ṭhen thei. Cumi te kha kan ṭhen thei dan maw? A pahnihnak ah ziangtin kan ṭhen thei thotho ti si len, thufeh dan in outline kha ṭhen a theih. Thufeh dan, a thuanthu in, thuanthu tete in, a thuanthu pakhat hnu pakhat tete in, tahṭhimnak ah kan vung ṭhen lala hnik khi aw. Suahlannak kha kan vung ṭhen hnik ke. Suahlannak thuanthu tete a sangsang tein ziang a cang timi kha si mei maw? Ziang a cang, ziang ṭheh len ziang a cang vivo timi kha thuanthu kha si. Israel pawl Egypt ah sal an tang timi kha bung 1nak ah, tuihsin Moses ih suahnak le naute, a nauhak lai thu kha bung 2 ihsin khuinak tiang, bung 2nak ihsin bung 4nak tiang kha kan ti thei. Cunan bung 4nak ah a kawhnak a um thlang maw? Tuihsin Pathian ih Egypt a hremnak, Egypt pawl a hremnak kha bung 5 ihsin bung 11nak tiang ah Israel pawl Egypt ihsin an suah lai thu khami kha si le ih, Egypt ralkap pawl siatsuahnak thu kha kan hmu le ih, Israel pawl nelrawn a thuanthu kha an peh aw thluh. Thuanthu dangdang ka duhduh ka ben khawm men lo. Hmun khat ah Pathian Israel pawl a suahter ti, hmun dang pakhat ah Moses cu cutin ti, khati vekin duhduh kha ka peh khawm tum lo. Thuanthu a feh dan tete in, a sangsang tein, a cang tim tein khati khan kan tuah ti. Cumi kha thuanthu vekin kan ṭhen tikah ih suahlannak kha kan ṭhen thei. Tuihsin Samuel pawl tla kha na ṭhen thei ka ti khan, Samuel kha na duh len minung in tla na ṭhen thei. Amah Samuel ih thu, tuihsin David ih thu ti khan maw, minung zawng in tla na ṭhen thei. Culo si le a thuanthu zawng in hmaisabik ah ziang rung ding, Samuel ih suahnak thu, tuihsin Samuel puithiam rung ṭuannak thu, Eli pawl ih an batsan ih Samuel a rung kai zonak thu, tuihsin ih David hriak thihnak thu ti khan a thuanthu in tla a ti theih. Asinain a minung zawng khal in ol thotho, a thuanthu zawng khal in theih thotho, siangpahrang cuvek pawl tla maw? Khatin ih Bible kha ziang nan tuah ding, outline nan tuah ding. Cutikah khuimi ha remcang bik ti kha na zoh ding. A minung zawng in maw ka ṭhen ding, lo len a thuanthu zawng ha ka ṭhen ding timi kha na zoh ding. A pathumnak ah thil cang dan maw, events, thil cangmi kha a si ding. Tahṭhimnak ah Jonah thu te minung pakhat ih nganmi ahcun an nun ih an par ih an tontehmi thil cang dan, ziang ha an tontehmi pawl, ziang ha thil cangmi pawl timi kha, khami pawl khan kan zoh ding. Amah Ruth tla minung pakhat thu maw, Esther tla minung pakhat thu kha vek si tikah khan an tonmi tete a sangsang tein kan zoh tum ding. Jonah si len, Jonah in Pathian kawhnak a tlansan thu hmaisabik ah kan hmu. Pahnihnak ah Jonah a sir awk thu kan hmu. Pathumnak ah Jonah in Nineveh ih thu va simnak thu kan hmu. Palinak ah Jonah ih lungawi lonak thu kan hmu. Jonah ih thucemnak cu lungawi lonak in cem. Cuvial. Tuihsin khati khan thuanthu a cangmi tete in kan zoh thei lala. Cuṭheh hnuah ziang kan hmu thei ti le, an hmuh tonmi te, culo si len anmah thawi hmuh tonmi pakhat phun dangdang ih zoh dan timi maw, thlir dan dangdang kha khami in tla kan zoh thei. Hmaisabik ah Job ih thu kan vun zoh ta hnik ding. Job ih thu, Job ih hniksaknak thu si, Job ih hniksaknak a tong. Culen Job ih rualpi pawl thawn an biak awknak. Hmaisabik ah cun cupi hnitsaknak cu zo thawi biak awknak kan hmu thei, Pathian thawi biak awknak kan hmu thei nain, sinain khanah Pathian kha a rung lang cu hrih lo. Job ih hnitsaknak, Job ih rualpi pawl thawi biak awknak, culen Job kha zo hnenah vung tong bet, Pathian hnenah vung tong bet lala, Pathian thawn hmaton awknak si. Culen netabik ah Job ih nunnak ah a neihmi vung rung kir sal. Cuvek thotho thuṭhentu pawl, Thuthang Ṭha pawl kan vung zoh ta ding ding. Matthai, Mark, Luke, John pawl. Tahṭhimnak ah Marka in Jesuh thu a ngan, ziangtin a ngan thok, John the Baptist ihsin a thok, John Baptist ih thuphuannak, hmasialnak kan ti ke cu. Culen Jesuh Khrih ih a rung lang hngal khami tete si khan tin a sangsang tein kan feh thei. Jesuh Khrih in ziangha a tuah vivo, ziangha a ton vivo mi, ziangha a thil ti vivo mi timi kha a sangsang tein an feh. Cumi ṭheh hnuah ziang kan hmu thei bet lai ti len, thupi thlurhmi, himi cu ziangtin an ko ti len, theme maw, theme. Theme pakhat hnu pakhat kha an fehpimi kan hmu thei. Tahṭhimnak ah Rom cakuat ti vek pawl tla kan zoh si len, ziangtin so thiam kan co dan ti a hmaisa bik ah a ra, thupi a rung rel hmaisa bik. Culen thiam co dan thupi a rel ṭheh hnu veten nun ṭhanlen dan thu a rel lala. Cu ṭheh len Israel hrang Pathian khuakhan thu a rel lala. Culen ziang thu kan hmu thei, Khristian nun, nunpi dan thu, khualak ih nunpi dan thu, ram le miphun thawn pehpar aw ih nunpi dan thu, khami kha kan hmu thei lala. Curuangah khan, ziang kan ti ding, theme maw, thulu, thupi hmangin anih kha kan ṭhen thei, Rom kha, khati khan. Curuangah, Bible kha outline na ṭhen tik len, khuimi in ha ṭhen remcang ding timi kha na zoh vivo mei ding. Culen, khulram thu in tla kan ṭhen thei. Tahṭhimnak ah Tirhthlah cabu le Joshua cabu hi annih kha, minung thu khal a si lo, dihka in cun ram thu hla an rel. Tirhthlah in cun ziangtin a rel. Hmaisa bik ah Judea, cuihsin Samaria, cuihsin leitlun pumpi huap in ti kha kan hmu thei. Curuangah khan Tirhthlah cabu kan zoh tikah khami ciahciah khan a feh. Judea cu khuitawk tiang, bung ziat ihsin bung ziat tiangah Judea tiang, Judea thu kan hmu. Cu ṭheh hnuah Samaria cu bung ziat ihsin bung ziat tiangah kan hmu. Cuihsin, leitlun pumpi timi Rom tiang kha, khuimi tiang ihsin khuitawk tiangah Rom thuhla a vung thlennak tiang kan hmu thei timi kha tuizan ah ka lo tuahter dingmi pakhat ah tel, kan tuah man le kan tuah ding. Cuti hnuah, kei khami tiang kan theithiam maw? Bible outline ṭhen dan kha har kan ti tuk ṭheu ih, kei khal in har ka rak ti ṭheu nain, himi idea te kha, khuinah cabu ihsin ka ngah ti kha ka thei fiang nawn lo. Himi idea te ka ngah ve te khan, Bible thutlangpi ṭhen dan hi ol tuk ka ti thlang. Tu kei ka tuahmi cu a bung pipi in, ziang lo. Hiti vek bung 1 ihsin bung 3 tiang ti vek hman si lo. Bung khat, bung khat rori tein kawng sin ka tat thluh keimah te kawng sin. An tat ciami ka ring duh lo. Bung khat, bung khat te tein keimah tein kawng sin ka tat kir thluh. Cutin ka tuah kir ciamco. Ziangte ka siarmi sin ziang ka hmu timi kha a dang cu ti, curuangah khan si. Khami tiang nan fiang kem? Aw, kan fiang ding, Sapa. Ke, cuti khan Bible kha ziangtin kan tuah ding, bu khat, bu khat tete in outline kan ṭhen ringring ding. Outline ṭhen kha thupi tuk, khami outline ṭhen kha a cabu theihnak dingah thupi lutuk lawmmam ruangah outline nan ṭhen ringring ding. Cuihsin tuah a dang ka lo fehpi thlang ding, khami tiang kha ka baw nan pauh ding ka zum ih nan pauh lo um pang len in sut ṭheu uhla. Culo len Sahri Kio ih Bible nan neih a si len, Sahri Kio lo len Chin Standard Bible nan neih a si len ziang nan hmu ding. A lo pe cia, outline lo pe cia ding. Sahri Kio ih ta lo len Chin Standard ta maw, outline lo pe cia ding hmu ding. Tu outline nan tuahmi kha himi ka lo kan sak mei ding poi lo, tu himi kan rel nawn lo ding, himi ka kan ding. Outline nan tuah tikah khan tuah tahṭhimnak ah mitute tirhthlah kan tuahmi kha ziang kan ti, a hmaisa bik kha Judea ram ih rawngbawlnak, Jerusalem ih rawngbawlnak kan ti si lo maw? Khami Jerusalem ih rawngbawlnak ah ziangtin kan ṭhen thei, Thlarau Thianghlim a rung thlennak thu le cuihsin Peter le Paul ih rawngbawlnak thu tin kan ṭhen thei. Khakha sub unit an ti. Main unit pathum kan nei ti, main unit pathum kan nei i, cumi pathum i ta kha sub unit pawl kan hung ṭhen bet. A sung i ta kha thu pakhat a hran tete in kan hung ṭhen bet ding. Cuvek cian Efesa ka rung tuah hnga ding maw kha, Efesa ka tuahmi ka lo sim ding. Bung khatnak ah Pathian khuakhan i famkimnak cumi kha kan hmu thei i, bung hnihnak ah ziang thu kan hmu thei, Jesuh Khrih hmangin khuakhannak ah kan lut timi thu kan hmu thei. Bung thumnak ah Thlarau Thianghlim i nun thlengnak Paul i thu in siseh, cuihsin Thlarau Thianghlim thu kha a rel, mi thar i Paul i nun a thlengnak thu kha hleice in maw, khami thu kan hmu thei, kan hmu thei. Bung linak ah ziang kan hmu thei ti len cu Thlarau thilpek le nun thar hmang i Khrih bangnak timi kha kan hmu thei. Bung nganak ah ziang kan hmu thei ti si le cang 21nak tiang ah zumlotu lakah tleunak thawn nun dan ding timi kan hmu thei. Culen bung 5 cang 22 ihsin bung 6 tiang ah ziang kan hmu thei ti len zumtu lak i, zumtu innsang thar, zumtu nun thar timi kha kan hmu thei, zumtu nun thar timi. Cumi tete kha ziangmi an si, sub unit kan ti. A ṭhen fatete pawl kha an rak si. Himi i hnuai ah pahnih um lai thei, sentence le thuhlawm timi te maw? Kan zir zomi hlir te an si pam. Culen, khami kha unit in ka vung ṭhen sal ding. Bung khatnak le bung hnihnak kha ka kom i ziang ka ngan thupi pakhat ah ka can. Bung khatnak le bung hnihnak kha ka kom i thupi pakhat ah ka can. Pathian khuakhan ah lei le van pumpi a tel tiin ka ti. Culen bung thumnak le bung linak ka kom i thupi pakhat ah ka can lala. Ziangmi kan hmu thei, Pathian khuakhan i hmuitin cu Khrih bangnak a si timi kha kan hmu thei. Culen bung nganak le bung ruknak ka kom i thupi pakhat ka nei lala. Pathian khuakhannak sung i nitin nun dan timi. Khati khan a hmaisa bik ah a bung tete kha, bung khat hnu bung khat kawngsin ka tat thluh, kawngsin ka tat thluh hnu le ziang ka tuah, khuimi sin khuimi tiang kha thuhlawm pakhat, thu bang aw maw, unit pakhat timi kha ka tuah khawm lala. Cumi ihsin neta bik i a rung thlengmi, bung khatnak ihsin bung ruknak tiang ka kom bet tikah ziang ka hmu thei, Pathian in kumkhua dai i khuakhan a neih zia timi kha a zapi te ka komnak ihsin ka hmu thei. Cumi cu a hleice in a kawhhran ah a ti lang maw? Khami kha si. Ke, khati khan Bible kan ṭhen ding i kan ṭhen hnuah kan kom ding. Bible kha cang tinte rori in a hmaisa bik na tuah thluh ding. Cang tinte ti cu bung tinte khan kawngsin na tat thluh ding. Kawngsin na tat ṭheh hnuah khuitawk sin khuitawk tiang kha i hmun khat timi kha, unit pakhat timi kha na hawl leh ding, main unit na hawl ding. Cumi ṭheh hnuah main unit a zapi te kom in te himi bu pumpi cu ziang thu a si timi kha na hmu ding. Himi topic hi zoh awla, Bible bung cang khuitawk, Bible bu dang khui ah hman na hmu lo ding. Pathian in kumkhua dai in khuakhan a nei timi hi Bible bu dang khuitawk hman ah a um lo, himi thuhla. Curuangah Efesa vial rori i zirhmi a si ti kha tunah kan hmuh theimi si. Khami tiang kan fiang kem? Ngah ding tio, okay. Culen, ka lo sim vivo ding, nan olsam dan ding, ka lo sim vivo ta ding kha. A hmaisa bik ah, himi vekin nan tuahnak ding ah khan ti, ziang tin tuah thei ti len. Ai. Okay. Hitin nan tuah ding. Chart tete kan tuah thlang ding. A hmaisa bik ah thuhlawm paragraph tete pawl ngannak ding kha kan tuah ding. Paragraph ngannak ding kha himi kha kan tuah ding i paragraph pakhat kha a kawngsin pakhat cabu tawi a si len ti. Tahṭhimnak ah Efesa ti vek a si len, Filipi ti vek a si len, hinah khan paragraph pakhat tete in kan ngan thei. Asinain Genesis ti vek a si len bung khat tete in kan ngan ding, hinah khan bung khat tete in. Hitin bung khat, bung hnih tin a ra ding. Culen Filipi ti vek a si len cu a tawi tuk ruangah Jonah ti vek a si len cu hinah khan a cang tete in kan ngan ding. Cang khat ihsin cumi zat tiang kha cumi thu tin. Himi kha a cang kan ngannak ding a si. Ana a cang kan ngan thluh ding. A cang kan ngan ṭheh hnuah ziang kan tuah ding. A pahnihnak ah cun sub unit kan hawl ding. Cang 1 ihsin cang khuimi tiang kha thu unit pakhat a rung kim thei ding maw? Bung 1 ihsin bung khuinak tiang kha unit pakhat a kim ding timi kha kan hawl ding. Unit kha a um zat zat, pathum tla um thei, pahnih tla um thei, culen panga lai tla um thei, tikhan unit kha a dangdang a um thei ruangah khami kha kan tuah cia ding. Culen netabik ah pakhat kan tuah bet ding. Khami unit kan tuah ṭheh ve te cun ziang thu a sim timi kha a zapi tein a thawk ihsin cem tiang himi cabu in ziang thu a sim ti kha kan rung ngan ding. Kan ngan ṭheh hnuah cun a thusimmi vial lawng si loin emphasis timi, himi thu ah cutin himi thu pahnih hi a khaikhin aw, himi thu pahnih hi a thupi a lang cu a si timi kha a rung ding. Paragraph a rung ding, unit a rung ding, theme ti kha a rung ding, cu ṭheh hnuah emphasis mi a ra ding. Kha nan hminsin ngah maw? Himi tiang nan hminsin ta ding thupi. Nan hminsin ngah si len, a netabik pakhat ka lo hmuh ta ding maw? Kha, himi hi Filipi cakuat ka tuahmi si. Filipi cakuat kha hitin ka ṭhen. Ziangtin ka tuah ti len, bung 1 cang 1 ihsin lungawi thusimnak a thawk, cang 11nak tiang. Culen cang 12 ihsin nun man nei timi thuhla kha a rel. Thuthang ṭha in nun man in neihter dan thu a rel. Nun man nei timi Thuthang ṭha hrang ih nun a si thu maw? Culen bung 2nak cang 1 ihsin Khrih ih lungput timi thu a rel lala. Culen 12 ihsin thulunnak thu a rel. 19nak ihsin thazaang peknak thu a ṭongkam kan hmu thei. Khati khan ka hmuhmi kha thuhlawm pakhat teten ka tuah vivo, thuhlawm pakhat teten ka tuah khawm vivo ta. Cumi kha khanah ka ret thluh. Ka ret thluh hnuah cun a hnuai ah ziang ka hmu thei ding ti si len, bung 1 cang 1 ihsin bung 2 cang 19 cemnak, bung 2 cemnak tiangah ziang thu ka hmu thei, Thuthang ṭha ih kum khatnak timi ka hmu thei. Cuihsin bung 3 ihsin bung 4nak tiangah ziang ka hmu thei, Thuthang ṭha ih lungawinak timi ka hmu thei lala. Thuthang ṭha ih pumkhatnak le Thuthang ṭha ih lungawinak. Cuti si len Filipi sungah ziang kha thupi bik thlang ding? Zumtu cu Thuthang ṭha pumkhat tein rawngbawlnak kan neih tikah lungawinak in kan ṭawm aw timi kha si. Kha kha Filipi cakuat a zapi tein ka komkhawm tiah khami ka ngah. Culen netabik ah Thuthang ṭha a thupi bik in a tarlang ka hmu, keimah hmuh dan ah maw? Himi hi nangmah hmuh dan thawn bang lo men ding. Siar siar awla Thuthang ṭha timi hi a thupi bik in a ret ringring ka thei. Thuthang ṭha in a khaikhawm thluh. Thuthang ṭha in nun ih tumtah in hmuhter ih Thuthang ṭha in lungawinak in hmuhter. Culen nun ih tumtah kan neih tikah lungawinak kan hmu timi te kha si. Kan theithiam maw? Himi zawnte emphasis timi kha cu ti, a thukenpi khal a si nawn cuang lo ih, ziangmi sawn si ti len. Hitawk ah hi cun kan rel duhmi bik cu, kanmah thazaang kan ngah dan, himi Filipi cakuat ihsin thazaang kan ngah dan le a langtu deuhmi pawl kha ka rak relmi si. Kan kai ngah kem khatin. Kha aw, Bible kha tu hi bu khat te lawng a si lai, bu pumhlum kan ti hrih lo. Bu pumhlum cu, Pathian zarah damte kan um len, hnak um len. Midang in an rung ti leh ding a bu pumhlum cu. Kei cu bu khat te tiang lawng kha ka lo thlenpi thei. Ke, curuangah khatin kan tuah tikah ziang a thupi ti si len, man a neih zia khami tuah kha maw? Pakhatnak ah Bible cinkennak na cinkeng thei ding, Bible kan thei thei lo kan timi kha khatin kan lih la lo ruangah si. Deep learning, deep memory an ti. Deep learning, deep memory. Cun thukpi kan zir a si len, kan thluak khalah thukpi in a cing ve. Culen Bible cikcin theihnak ti, Bible cikcin theihnak, Filipi ah himi thu, Efesa ah himi thu ti, kan ti awknak pawl kha kan theih ṭheh ding khami pawl khan. Cu ṭheh len Bible nunpi theinak khal kha ol. Ziang Filipi cabu ah ziangtin in sim? Ke, lungawi lonak, lungawinak ka hawl tikah, ziang tin ha lungawi thei dan timi kha Philippi sungah um ti ka thei cia hngal. Cutikah direct in ka vung feh hngal thei. Olten a ngah. Khami te kha iang ti tim a lo ti ol thei ding. Tiah ni ka lo simmi cu a taktak ten na tuah tengteng culmi si. Thuhlawm pakhat tete na tuah thei lo hmanah bu khat cu na tuah tengteng culmi si. Pakhatnak khan kha bung tete in a kawngsin tat thluak ko timi kha maw? Khami te kha nan tuah ding. Bung khat hnu bung khat dawr in kawngsin nan tat thluh ding. Amai tat ciami kha ring mi aw hlah. Amai tat ciami kha um lo vekin siar men aw. Culen bung khat tete kha nanmah tein kawngsin dang tat thluh men aw. Cuṭheh hnuah a pahnihnak ah iang nan tuah tein khai kawngsin kha a bang aw deuhmi pawl kha, thuhmun khat deuh pawl kha kawngsin pakhat na tat bet sak ding. Bung khatnak le bung hnihnak le bung thumnak kha a thu a bang aw deuh a si len, hite pathum kha iang thu ah ha ka khaikhawm ding ti khan na ruat ding. Thu na khaikhawm sak ding. Khatin kawngsin dang pakhat na tat sak ding. Cumi ṭheh hnuah khan bung linak le bung nganak kha kawngsin dang rak nei lala thlang ding. Cuihsin a zapi tein kawngsin tum deuh hmuahhmuah kha na kom bet tikah iang thu ha na rung ngah timi kha rung um ding. Khai si cun Bible kha a bu pumhlum in ziang thu a rel. Himi Bible bung, himi Bible bung in ziang thu a rel timi tahṭhimnak ah kan hmu ti vut bo thlang ding hi. Philippi ah cun Thuthang ṭha ihsin lungawinak kan neih thei dan thu a rel. Hebru ah cun Jesuh Khrih, thil dang hmuahhmuah ai in Jesuh Khrih a cungcuannak thu a rel. Rom thu ah cun ziangtin ha zumtu pakhat sunglam ih thleng awknak timi ziangtin ha um dan timi thu a rel. Ok. Cuihsin Efesa ah cun kawhhran timi in ziangtin ha zumtu pawl kan zapi tein in ti ṭhangso thei dan, kawhhran ih ṭhansopi dan ding kha ziangti vek ha si timi kan rel. Kha, khatin bu khat hnu bu khat a zapi tein ka rel thluh deuh thaw thei ding. Khai ka tuah ciami ka ti ai. Ka tuah ciami pawl cu khatin bu khat hnu bu khat ka rel vivo thei hngal. January si kan zir dingmi ah khan Bible study hoha dan timi ka lo zirh lai ding. Leadership timi ah khan Bible study leadership ka lo zirh tel ding. Cumi si tikah midang hnenah Bible study na vung tuah ding ih na vung hoha ding tikah ziang ha na ṭul thlang. Nangmah hman in Bible khui tawk ah ziang thu um ti na theih lo ahcun ziangtin so ngah nuam ding. Bible study hotu pakhat ding dinhmun ahcun cumi si ruah nangmah khan bu khat hnu bu khat rori tein khatin rak ti thei ding kha ka lo duhsakmi a si. Culen a harmi tla um lo ih mitute chat ka lo tuahsakmi te kha ti, khami te kha tuah au. Rin tak vak au, nan cabu ah cangah rin au. Kei ka Bible ah in rinsak cia ho kho, a lungawi um khop mai. Ka Bible ah kha in rinsak cia thluh ih bu khat ṭheh le bu khat tinte a te rin cia thluh. Cumi hrangah khan khatawk ah ka phi rero men ih, ka phi rero men ih ol deuh. Nannih cu nanmah te nan rin ṭul ding, khami te cu mal takte a lo ti buai deuh men thei nan si. Nan rin tengteng au. A hlawkthlak tuk, a hlawkthlak tuk lawlaw. Ziangti zawng hman in khami cu na sung dah lo, na banglak dah lo ding, na hlawk ringring ding. Curuangah rin tengteng au. Ke si len. Kan caan tla luan vivo thlang ih. Thusuh duh nan nei pang maw? Nan sim tuk thlang ding ih. Um lo len, Siamah Sangte, thuthan poimaw ding um pang maw? Aw, ka ṭong nan thei thei maw? Aw, thei thei, thei thei. Aw, lungawi um ngaingai a tlai zet zo nan si, Pathian zaangfahnak zarah thlakhat cu kan rak zir ṭheh zet thlang ih, thlakhat cu kan ṭheh ti sehla a sual lo ding ti, cumi tiang teimak suah zet ih rak zir le assignment khal punghman te nan tuahnak parah kan lungawi ngaingai ti kha a hmaisan lungawi thu ka run lo sim duh ih, hmailam caan khalah a zir menmen si lo ih, a tak rori kan vun tuah tikah hin kan rak thiam lo zia le zir kan rak ṭul zia kha kan thei awk sinsin ih, khami ihsin thiam cia zohman kan um lo ih, kan in zirtu saya pawl khal hi nitin tein zir rero lai khi an si ruangah tu lawk mai ah khan thiam kha tum lo in ti kan zir ding ih, kan zir lomi tak kha si kan thiam lomi tak kha si kan zir a ṭulnak san ruangah tuna khan kha kan beidong mai ding kha si lo. Kei kha ka vun bei ding, ka vun beidong zet ṭoṭo, siapa ka vun to. Asinain khatin thazaang in rak pe pakhat le pakhat thla kan cam sak awk ringring ding. Kanmah hruaitu pawl khal siseh nan hrangah thla kan cam rero ih, nanmah bulpak khal in siseh thlacamnak in kan zaten kan cang ding ih, thil kan tuah cacang mang cu a cem tiang rori ṭheh suak theitu si kha kan zuam cio pei uh ti kha ka run lo sim duh. Cule Himi assignment kan tuah tikah khin khi va fial cop rero ṭul lo in tio, zarh khat ah pakhat tete a si tikah cule kan kuat hlanah khan cafang ka sual maw, ka tuahmi hi a dik maw timi kha ṭha tein kan check ta ding i edit sal ṭul i siapa, siapi va dil rero kha ṭul lo in khami kha ṭha tein thil kan tuahmi kha fumfe zetin kha kan tuah ding i kan va thiam emaw, thiam lo emaw, kanmah i kan theih dan le kan thiam dan kha khami kha a thupi tlawng a si vekin ti hmat kha pek awk, hmat kha pek awk kha a ṭul ruangah kan pek awk men, hmat kha number one a si lo. Number one cu himi ah ziangmi si ka zir ngah, himi ah ziangmi si hlawknak ka ngah timi tu sawn kha focus in hmat kha cu number men kha a si i khami kha va buai ding cimco kha um lo ti mah tlawng a si ruangah a ṭha thei bikin kan zuam ding i khami ai in kanmah ah khan ziangtluk in himi tlawng ka kai dak in ka ṭhangso timi tu sawn kha khami kha kan thinlung ah kan rak i ret ding i assignment kha siseh kimchet ṭhi tein tuah kan zuam ding. Assignment kan tuah kim lo siseh cu buai kha kan lo pek thei lo ding, khami te kha kan thinlung ah kan rak cing keng pei uh. Khami te kha siseh la lungawi.